Шах тата мат лартакан чи маттур ҫамрӑк ӑстасене шоколадран тунӑ кубок. Чӑваш Енре ачасем хушшинче шахматла выляссипе Раҫҫей кубокӗн тапхӑрӗ иртӗ. Вӑл ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче пуҫланӗ. Ӑмӑртупа ҫыхӑннӑ ыйтусене Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министерствинче йӗркеленӗ брифингра сӳтсе яврӗҫ. Ӑмӑрту пуҫланиччен пӗр эрне ытларах юлнӑ. Шахматла выляса шоколадран тунӑ кубока ҫӗнсе илес ӗмӗтлисен шучӗ вара кунсеренех ӳссе пырать. Паянхи куна 46 регионти 460 ҫамрӑк тупӑшӑва хутшӑнма заявка ҫитернӗ. Шах тата мат лартакансем 9, 11, 13 ҫулчченхи ачасем тата 15 ҫула ҫитмен ҫамрӑксем пулӗҫ. Хӑйсен ӳсӗмӗсенче мала тухнисене икӗ уйӑха яхӑн ӑсталанӑ пылак парнепе чыслӗҫ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ ӑмӑртӑва чылай чухне шоколад кубокӗ тесе калаҫҫӗ. Турнирӑн тӗп лапамӗ Шупашкар-Арена спорт керменӗ пулӗ. Унта вӑйӑсем, чыслав тата тупӑшӑва пӗтӗмлетнине халалланӑ уяв иртӗ. Ӑмӑртӑва уҫма Чӑваш патшалӑх филармонине суйласа илнӗ. Унти илемлӗ самантсене Чӑваш Ен наци телевиденийӗ тӳрӗ эфирта кӑтартӗ. Шахмат вӑййине аталантарас тӗллевпе ӑмӑрту пынӑ кунсенче квест-вӑйӑсем, лекцисем, ӑсталӑх лаҫҫисем иртӗҫ. Унта кирек кам та хутшӑнма пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Александр Итяков, Николай Скворцов.